Республикӑра патриотла марафон иртрӗ. Хӗрӳ вырӑнсенче пулнӑ ветерансене, ҫавӑн пекех тӗрлӗ ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ салтаксене пӗрлештерекен ӗҫ-пуҫа Ҫӗмӗрлере йӗркелерӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Ку тӗлпулӑва ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Унччен ӑна Етӗрне, Комсомольски, Пӑрачкав, Канаш тӑрӑхӗсенче ирттернӗ. Ҫӗмӗрлере те патриотсене пӗрре мар йышӑннӑ. Хальхинче те ӑна кунтах ирттерес тенӗ. Ветерансемшӗн ку марафон чӑннипех те пӗрлештерекен пулӑм шутланать. Акцие Афганистанра, Ҫурҫӗр Кавказра, Сирире паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксене тата халӗ Украинӑра ятарлӑ операцие хутшӑнакансене сума сӑвассипе пуҫарнӑ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ахальтен мар вӑл хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнче иртрӗ. Пухӑннисем малтанах ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнманнисене асӑнса пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Кунта хутшӑнаҫ ӗнтӗ юнармейцсем, шкулта вӗренекен аслӑ класри ачасем. Питӗ килӗшет, питӗ савӑнатпӑр. Инвалидсем, ветерансем пӗр-пӗринчен хутшӑнса ҫӗнтерӳшӗн мар, а хутшӑнса вот тӗслӗх кӑтартса инвалидсем, колясочниксем хутшӑнаҫҫӗ. Марафона хутшӑнакансем Шупашкар, Етӗрне, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Канаш, Тӑвай, Комсомольски тӑрӑхӗсенчен килсе ҫитнӗ. Анлӑ проект вӑрҫӑ инваличӗсен нушисене общество енчен ытларах тимлӗх уйӑрма хистет. Ҫакнашкал тӗлпулусем сусӑрсен кулленхи пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсене татса пама пулӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ сӗнӳсене социаллӑ пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ патшалӑх программисене хатӗрленӗ чухне шута илеҫҫӗ. Яланах ҫакӑнпа пӗрле пуҫтараҫҫӗ пурне те. И интересно, и лайӑх туса ирттереҫҫӗ. Яланах ҫакӑнпа пӗр-пӗринпе хутшӑнса соревноваться тӑватпӑр. Уявӑн иккӗмӗш пайӗ ача-пӑча пултарулӑхӗн центрӗнче пулчӗ. Унта марафона хутшӑнакансем тӗрлӗ ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш халӑх артисчӗ Августа Уляндина, вӑлах ертсе пыракан Ярды ушкӑн тата Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленийӗ ҫумӗнчи Служу Отечеству ансамбль пухӑннисене хӑйсен пултарулӑхӗпе хавхалантарчӗҫ. Обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнакансем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Вӗсене тав ҫырӑвӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.